Game 3 na, game 3 sa tong 1D Liga Magic 4. Kining team Mandawi City versus Tabuilan. Game 3 decision na mga kahikap sa atong 1D Liga. O gihatagan kini kinabuhi sa sponsor. Lida Olivo, Gray Brian. Lida Olivo Gray, Brian Bayo, Jomar Panimdim. Game 3 decision na mga kahikap. Shout out Mark Steven Rubin, Bus Philip. Serve Kyle. Mag-size ta. Side out 2-0. Kisa 2 inyo Alex. Serve Alex. Buhi pa ang drone habuga. Panis tapbul. Wa nang badik. Pahikap ng bola diso. Side out. Shout out Jerry Redoble, Haji Redoble sa Kansayahon, Ronda Cebu. Pil Makapobre. Shout out. Ono. Serve Elmer. Panis. Di Soto Alex. Buhi Alex. Panis. Agoy Kosoga Panis. 2 iguales. Serve Elmer. Panis tapbul. Shout out Ariel Bindanillo sa Toledo City. Serve Elmer. 3-2 sa atong game 3 decision. 4. Serve Elmer. Panis. Kyle. Toklo na. Kuha pa. Alex. 5. Serve Elmer. Diso. Wa na. Out na. Serve Badik. Alex. Wa na. Namuok ng bulang Alex. Tuara. Buhi pa. Tuara. Namuok na sad. Namuok na sad. Kamang na sad. Kamang na. Serve Diso. Para size kanya, para sensor. Solution Diso. Serve Diso. Panis. Tapbul. Elmer to panis. Para balik. Pusagak ng Alex. Wana. Buto na sa lataka. Kuha pa. Buhi pa. Buhi pa. Wana. Tugpa na. Tugpa na. Serve Diso. Solution ni Diso. Para City. Agoy. Nakahangyo gyud. 2-6. Bulas Mandawi City. Serve Panis. Tang Diso. Panis pa rin. Kuha pa. Buhi pa. Diso. Alex to. Elmer agoy. Buto na lataka. Wana. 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 Busagak na sad. Agoy gahia. Side ball. 3-6. Serve Panis. 3-6 para kontrol na Tim Mandawi. Wana. Badik. Pahikap ng bola. Badik. 4. Serve Panis. Agoy Diso. Namuok na sad. Tora. Busagak na. Wana. Tora. Elmer. Alex. Kuha pa man. Panis. Tapbul. Alex. Badik. Wana. Kamang na. Panis. Alex. Shout out ang partner Bula. Ang Ilokugay. Yusuki Yamido. Shout out. Panis. Alex. Kamang na. Tugpa na. Side out.
Serve Alex para 5. Ay makadaog kay mapildi. Para 5. Diso. Alex to ang drone, habugas drone. Badik, wa na bitay na. 5. 5-6. Isa na lang mo ang kabulan na. Serve Alex para igualis 6. Para tayo score, para tayo. Tuara. Alex to, giyano lang. Agay. 6 igualis. Shout out Nulig Labog, John Ricarion, Sukairi Brothers, Time out ako din. Misilio Family, Sabito, Balamban, Papunta ka kamay. Raymond Cuinco, Birna Matugas, Remuel Matugas, shout out. Isoy Rosal sa Peace Valley, Lahog, Cebu City. Para naman para City. Serve Alex para City. Terus Alex duduk sa bawah. Wana. Buhi pa. Panis. Alex abay-abay. Badik stop bull. Panis to. Kuha pang badik. Badik pa rin ang drone habuga. Wana buto na. Side out. Size igualis. Serve Elmer. Para naman para City ang team pemilan. Side raba. City na. City size. Para Otso. Serve Elmer. Alex. Alex pa rin. Kusuga. Wana. Yano lagsagang badik. Balik dito. Agay. Kuha pa. Kyle to Elmer. Alex. Gabi yanohon ra magsagang. Kusog kayong bula. Tuara stop bull na. Paka ng lantaka. Tuwa na. Pukot na. Pukot na. Panis. Kyle to Alex. Grabig bulang Alex. Wala. Buhang badik. Buksok ti Orok. City Igualis. Sa atong game 3 decision. Gatong at tawagon ang naghatag og kinabuhi sa atuang 1D Liga. Sponsored by Lida Olivo Gri, Ryan Bayo, Jumar Panimdim. Serve Badik. Alex. Wangsik na. Otso City. Labaw na ang Team Mandawi City. Labaw na isa. Ang Team Mandawi City. Otso City. Serve Badik. Alex. Alex pa rin. Badik. Wala, namuok na. Tuara, namuok na sad. Noibi City. Serve Badik. Ayay. Partner bola. Tuarang announcer. Grabe Alex oy. Jis. Jis. Jis City. Sir Badik para 11. Badik pa rin. Panis top bull. Out na. 11 para daog ang Mandawi City sa atong game 3 decision. Shout out Janil Estrada, Bus Philip. Sir Badik para gimbal. Gimbal na ang nakadaog sa game 3 decision ang Mandawi City. Alex Panis. Badik.